ហើយយ៉ាងណាវិញពួកគាត់ហូរតាំងថ្ងៃមកអញ្ចឹងគឺពេលខ្លះគាត់ហត់ដែរបាទបាទអញ្ចឹងអ្នកវិខាជាមួយនឹង Battle Fight បាទឡើងមកស្កាត់សក្តីគ្នានៅវគ្គហង្គពូ Terminal តែម្ដងបាទគាត់មកនៅក្នុង Display Snap ខ្លួនបាទចាក់ទៅកន្លែងណាទេយ៉ាយើងអត់ដឹងទេបាទបាទលឺមិនតាន់អីផងលឺតែសម្លេងនៅភ្លូអូអ៊ីស្បែកបដាច់រយបាត់ទៅហើយអូពីរប៊ូមសែនតូមួយប៊ូមជូនទៅលេងបនភូមិទៀតបាទបាទ Battle Fight សោះតែ Fallen បាទចង់លេងក៏ដូចជាសិនត្រូតែប៉ុណ្ណោះបាទ3អ្នកបងប្អូនបាទបាទចេញឆាបគ្នាទៅវិញទៅមកលឺតែស្នូកំភ្លើងតែប៉ុណ្ណោះបាទមិនដឹងនៅតំបន់ណាទេគណៈពេលដែលសែនតូបាទកាន់ ACE បដអសនសិនបាទឥឡូវនេះគឺស្ងាត់ជ្រាបតែម្ដងបាទអញ្ចឹងយើងឃើញថាក្រោយពីប៉ះគ្នាមួយប្រៅសមាជិករបស់ Battle Fight ដាច់អស់2នាក់បាត់ទៅហើយបាទបាទឥឡូវនេះចុចបាទចេញទៅឆាបគ្នាទៅវិញទៅមកអូអូគាត់មានការប៉ះទង្គិចខ្លាំងនេះបាទបាទនេះតែសម្លេងអ្នករួមស្ដាប់ជើងហៅ map ឲ្យ snap បាទប៉ាំងទៅប៉ាំងមកប៉ុន្តែនៅតែ snap មិនត្រូវបាទបាទដោយមួយរយៈនេះបាទ team Battle Fight បាទគឺល្បីឈ្មោះខ្លាំងមែនទែនបាទបាទក៏មិនមែនក្រុមអនដែរឥឡូវនេះគឺ Clan The Moderator ប៉ះជាមួយនៅ The Interpol ហើយបាទបាទ Clan ខ្លាំងប៉ះ Clan ខ្លាំងហើយពេលនេះដល់ឥឡូវនេះសមាជិកនៃប្រកាសទៅនៅសល់5នាក់ពេញតែម្ដងអូឮតែសម្លេងឆាបកំភ្លើងបាទមិនទាន់មានការប៉ះពាល់អីទេបាទឥឡូវនេះនៅសល់តែ1នាទីនិង20សេកិនតែប៉ុណ្ណោះបាទតើ Battle Fight គួរតែបុកនៅតំបន់មួយណាបាទអូ Snap អូបាទផ្ដាច់ Valen បាត់ទៅហើយប្លែម្ដងមួយម្ដងមួយតែម្ដងបាទឥឡូវនេះសមាជិក Battle Fight នៅសល់តែ2នាក់ទេបាទដោយសមាជិកនៃវិខាគឺនៅសល់5នាក់ក្តីសង្ឃឹមទឹកទី1បាទផ្ញើទៅលើចង់លេងជាមួយនឹងសំត្រូវហើយបាទអូចេញមកផ្ដាច់ទាំង2តែម្ដងបាទបាទអញ្ចឹងយុទ្ធសាស្ត្រទឹកទី1អំបាញ់មានការ DC Hero អូគាត់ចេញបាទមានបញ្ហាបច្ចេកទេសតិចតួចបាទអញ្ចឹងយុទ្ធសាស្ត្រលេងអំបាញ់មិញនេះគឺថាក្រុមនៃវខាល្អមែនតើគឺគាត់ព្យាមបិទបាទតំបន់ B បិទដល់នៅពេលដែល Battle Fight ក្រុមដែលអត់ចូលមកតែមួយវិមានគឺដាច់អស់សមាជិក2តែម្ដងធ្វើឲ្យការបាញ់3ទៅនឹង5ជាបន្តទៀតក៏មិនទទួលបានជោគជ័យទៅលើក្រុមនៃវខាផងដែរបាទបាទដល់ឥឡូវនេះគឺនៃវខានាំមុខមួយពងមុនគណៈពេដែលត្រូវដូរខាងគ្នាបាទដោយនៃវខាត្រូវទៅខាងបុកវិញបាទបាទចំណែកឯ Battle Fight ទៅខាងតុបវិញបាទបាទឥឡូវនេះយើងចាំមើលទាំងអស់គ្នាតាអ៊ុតយើងចាំអ៊ុតបាទតើធីមមួយណាត្រូវប៉ះជាមួយនឹងអ្នកណាបាទហើយធីមមួយណាត្រូវឡើងបាទរងចាំ is back បាទជាមួយនឹង Tinker បាទបាទឥឡូវនេះគឺនៃវខាបាទនៅតែបញ្ជាក់ពងជារឿយរឿយបាទគឺនៃវខាគឺនាំមុខ1ទៅនឹង0បាទអូចាំតែសមាជិកម្នាក់ទៀតទេបាទគឺ Tinker យើងមើលទៅលើសភាពរបស់ពួកគាត់បាទគឺឃើញសត្វតាអ៊ូឆាងជាមួយនឹង creator ជាមួយនឹង snap ក្រហមបាទបាទដោយអូ team battle fight បាទគឺ5នាក់សត្វតាអ៊ូឆាងទាំង5តែម្ដងបាទបាទដល់កំភ្លើងនេះកំភ្លើងនេះសាប់យោតែម្ដងនៅមុខអីគឺតួអីគ្រាប់វាចេញលឿនណាបាទសំបីតា MC បាទក៏មុនជាមួយ creator ដែររងចាំតែ Tinker មួយទេបាទបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ប្រិយមិត្តដែលទស្សនានៅទីផ្ទាល់ក៏ដូចជានៅលើការផ្សាយផ្ទាល់នោះបាទមានយោបល់យ៉ាងម៉េចដែរក្រោយពេលដែល Never Care នាំមុខទៅលើ Battle Fight 1ទៅនឹង0បាទសម្រាប់ឯយុទ្ធសាស្ត្រលេងនោះគឺមានច្រើនមែនតើបាទ
chúng ca còn mình ăn gì kia thế còn là khó tính này tính tuổi tới cứ thời trang kia mùi tắc bà vậy tới crom này pi sẽ tới crom kháng và hai chỉ còn ai tắc tập bốn chấn tiếp tung lơ mà tập tiếp bà tính này là bao phu quan lên này biệt mấy bà xuống chặt đây kia bà lỡ không ăn smart chắc tần này và kia cứ tinh cơ mỗi đây bà bên ai cũng quạt cho rúm bà đi ai đồng bọn ai ăn arena với anh bà cứ môi em bà em tôi với em tôi màu bà lỡ xong bài phục qua đi đi tạm đong bà có máu khát bế xong trô hello bà ở đây những chỗ game tay mà đo bà xong mình chạm mà xa tiếp bà cứ nè và khe cứ con non mục bùng bà cứ môi tôn đằng sôn bà ở đây cứ nè và khe ta kháng bốc quay mà đo cái nào p cứ bà thò vai bà cứ con nó kháng tục quay mà đo chạm mưa cho ta sao phục quan lên để ngó nè đó con chẳng biết sao ta chỉ con là bà còn ai thế bà lư tại sầm lén snap luôn bà luôn mình đang tranh bị tay là con mui na thế bà vậy tới nè snap luôn con hát đôi chuyện đăng lại này con thử ban em đọc mà chăm đau lên tiếng con lư lấy con ban tiếng em đọc bà cứ là đâu vậy anh đi hay cứ snap tinh này cứ chậm lại mình tên bà tinh này thay ấy bà cứ bà. Mình tranh mau thằng ông thèm đón lên lẹ đai ấy hết bà tranh mau ấy sân ta mà bà lo ấy chứ bà lại khai mình tên ồ lại lư kia đây bà còn lấy snap luôn nơi tại lư bà ồ bà chẳng mấy đai ở lấy đi bà đơn xót tại phim thì tí tay bà nó bà tao này bà xa cua tại bụng nơi tập bọn môi nè cái nạp bê đai cực đầm bọn cư miền ca dễ dàng tăng răng pi smart chắc là bao battle fight bà nè chap nè tại chap nè snap nè tại snap lư tại sầm lên gặp lương tung tăng tại một toàn khơi bông nè là bón mũi na đây lắng sang chiệp đôi mòn đôi chào đôi xe hiếng đôi mòn đôi xe bà mòn đôi xe mà phải khác cứ cọt ban chào đang là bảy bật trường bật sập trường hay kia cọt cho tập bật đào là cái lại nào môi rồi còn luôn cho tập cái lại nào môi phong đa giờ toàn đang tình định được bà con lên thế bà nấy chương khoản ta vì phía xèo đấy bà giờ hiền phía không về đấy bà đôi nè khác chứ ngon hạt đây cọt ban chào chẳng bà cứ bà cọt ban là bảy bật sập trường kia cọt sụt đào cho tới bà là nè giang mấy đai nó so tài môi nè tên đang đắp sạch khen tài bên nó bà nè bà khe cua tài bụng lên là bón môi nè bề bề liên đi cứ đã sầm pia từ lơ nè và khe mệt tên bà cái nạ pê đã cầm đầm bon cứ sinh ngạt đã triệt tam mà đâu bà miên tại cục bà bà cứ pray ở hơi mà miên ca mẹ bốn kia từ quên từ mau bà lưu tại sai bà chỉ tư ở đầm bon arena cứ hô khăng nhớ bà và hai chiếc thang ca nó cứ phẩm phát phẩm pháo bị lẹ bị lạc được nhiều ồ lời khơi anh mùi vuông bị phiền nốt lo mình tên ồ xoan tơi xoan mau đây mà đông ở lần này cái nạp bê đây xe má chân nó xoan bay xe má ồ ở lần mình đây bà ồ xoan trô lo mình tên bà đây xe em tô bà ta hơi mẹ có ba mùi kia đây kia ở lần này xe má chân trong cái đời cứ nơ xoan đại y xe bạc đi bà cái đời xong khâm trong cái đời đã bỏ nè bà kia bà nhà ta lưu y xe bạc đi chẳng mình đây ở lần này bà ô hô phải lên chỗ mà bắt đánh is back bắt đầu hơi bà mùi tôi đang bay kiếp sĩ is back do tạm đồng bà dạng nào quên ca vi bà rồi bà mấy nít tôi bay trực thang ở nơi bè đại viết bọc tôi bay trực thang này và khép chiếm cục và bài xanh mà bật nẹ mơ nơi cái tia ấy dạng ná cổ bà khang krom bà phải thao phai nơi tại bà rồi dân sát bà nhờ khang krom này và khép mà nói viết bọc châu e bù bà nhận nghĩ tôi bà lời dòng mạch đây bà đâu là lời bung mùi mà lời bà làm đau vẹn đi cứ bập phật mệt tên bà ai lên sau chi thế bà ta bà hát bà hòn ấy bà vậy tôi lưu ta ai frog ba là hốt lần này dân mưa từ bà se cứ nơi lưu phải lén bà cứ quạt bàn kia pi đại sốn
Ủa, cứ ngập ngành mình tên bác tụi chạy vô đây mà đâu. Sao bây nhóm, ở đằng phê nạ kê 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 ស្នេហ៍ឆ្លុះល្បីៗដូចគ្នាសម្រាប់ក្រុមនឹងទីដែលពួកយើងស្គាល់ហើយបាទគ្រាន់តែលឺឈ្មោះហ្នឹងបាទមានដូចជាបាទទីងកើបើសហើយនឹងណូវេមបឺអីហ្នឹងបាទបាទសេចក្តីលឿយតែម្ដងចេញពីដៃកលាករណាទេបាទអូបាទអូហូបូមរបស់សាន់ត្រូចង់ក្រោយគេបោះហើយបោះបាត់ទៅហើយគណៈពេលឥឡូវនេះគឺបាទលឺតែសម្លេងអូមកបូមរបស់សាន់ត្រូក៏បានសងសាន់ត្រូមកវិញបាទ Vậy tới bên đây cái tiền bánh máy này bên đây cái nia đòi bốn và xong tới xong màu chẳng mấy đai ở lớn đi xe má chẳng nó xa buôn xe má đòi phung cứ nó ở môi xe má đôi cái nia tiệt và chẳng mấy đai cứ ôi xe ngặt đi đấy cứ lên kiểu chạy vô tay mà đúng không bà cứ co to tại co ở chập chầm đặc sai cái bán thêm con lên do đam đong chẳng còn lấy mui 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 mình tên bà ô băng băng ba lưu ta sầm lấy snap lưu đi ô bà giờ mày đai tại vì nó chính mau play play mình tên ở đây này sai sắp sắp hand trong cái bà member là bob battle fight chỉ muốn là captain của tại bộ nơi đầm bon na bà cái nạp p đây group đầm bon miền ca dâm ca dạng tăng răng bà isbeck đây rồi bà ta hơi đã chơi captain group bà ta phải bà cúp long mà bù máu có máu long hơi bà ô bà sao mà chắc bà ta phải nên sao tại bay nè tê bà mà play hand trong cái đó lấy hàng mấy đai bà chơi mọc đây song liên tơ mau đây mà đong ô sao mà chắc trong cái đó cứ vay lên bà có tay isbeck đây đây lần này cứ nay và khe bà cứ tôi ở phun là bao quát pin muối ấy bà lời con mới ngắt xong sầm lên hoi nay và khe muối máu bà bây mà đại chỉ fan và thâu phai là xong sầm lên hoi và thâu phai muối đây kia bằng đây bà cứ fan mà kia là hô kia chẳng học chẳng lấy mà lưng sầm lên ố trên ngóc đây muối sầm làm đâu em tố là ôm em tên bà vậy tới nè hô một đại đại và đại ô chọn lên chọn sẹn đâu mà vinh liêm liêm này mà đâu bà băng chọn lên băng cứ tha ở chỗ mọi ban lo mình tên lại ban mình cứ ban free thêm đòn đòi ở bên nào kia chơi một ban chọn lên đi bà đòi ở ban mình đi cứ sẹn tô cho tập đặt ở bom ôn sản chất quát bà ở lần này quát có ban song sắt ở bom ôn quát tập vinh ô mùi slam bắt đầu hơi vơ lên lo mình tên đây là lươn bà ở lần này mày đây mùi sma ở lại đi ô phía nốt bắt đầu hơi cái nào bê đây rồi có đạ mùi bùm chôn phía nốt tới quanh tới cái này ở lần này sma chắc này và khe cứ nơi so tại pin nè tê bơ mùi slam chôn rồi là lấy bắn phố mắt đầu hơi ở lần này ô pin sma ở dạng mày đây cái nào bê đây bùng rồi bao này và khe nó mục bà pin sma ở dạng mày đây máu cứ nó sao tràn bà muôn thì tê chiêng bà đại khang bất nô cứ xem mà chắc bẹt thao phái sao san tro nâng trăng lên chim này khang bóc nó cứ sao bớt hơi nâng in bẹt bà là mấy đai khát tí kia mấy đai bà ô lưu ta xin lấy xin áp lưu tê bà ô yang mấy đai bà ô mình ta ca bánh chạp kia tới vinh tới mau bà ở lần này cứ mau nó so tại mui này ti ba bơ woo snap co tại tây bên đây chong lên mà tại hơi sao mà chắc chong cày ba cái đây sủng cam chong cày cứ son tro ba thêm bắt con phai ba cứ nhà cái đây sủng cam lừa cua đây là giờ mày tai mui tôi lần pi ba ô đây son tro ba tại hơi chơi chấm nè ba tại lừa never care ba never care ba ban mui phật tụ tiền hai